Pini adap abirta along pen neli Sami Dengmir Killingpi, non birta angton pen arjupon ik tha. Kilik nangle nangkatebok bom apor ahut Karbi Anglong arlo khei hijan angbong kachether kachehap angthek nangklang bom tanglo. Lasonthotsi kedamtang arni 25 arni kangsam porphai 16 apor malom inut rat asai klembang Litsong Rongphar aphan inut manpeng kedo KAAC CEM Tuliram Ronghang phone pen kether kehap chot kalisi ahem arit lapen aso asu pavir klungji pusi ketherpo alamthe klangpon. Bangso aputhak arni 26 arni Litsong Rongphar a-ik aklengsi Sar-ik Rongphar pen amethang ahem along pen pherangke amei padopon. Pherangke amei along kaningjepon ateng ke Tuliram Ronghang nangli konat ajakong kelong pensi Litsong Rongphar aphan ahem arit pri-etji lapen aso asu pavir-etji pu konat aron pensi kaningjelo. Lapen bangso alamthe kaningje abang ke KAAC CEM pen tong kaningje ma mate Tuliram Ronghang ahin pen tong kaningjelo. Sonni akrong pen le langdam seta nang kaningje nangji abang amatsi kali pusi Sar-ik Rongphar pen aning kipung pen arjupon. Litsong Rongphar a-ik lo lapen ladak ahem a-guardian lo pu ahin pen neli ahin pen karju kangtung alamthe abang lapuson lo. Je laso aphrang neli kapakarang atum abang le Litsong Rongphar aphan kether abang ke nangphan ladak nangdolongle lapen nanghem nangrit nangphilapsi nangso nangsu anta nangpavir klungji pu alam kaningje abang nang konat aron pensi kaningjelo, nang CEM abang laso alam abang nephan nangchethak tha. Nangso nangsu nanghem nangrit nangphilapji pu nangli kaningje laso agundagiri abang ke nelitum arjulongpiklo lapen laso alam kaningje abang nangli ingtontha lapen nang kaningje nangji abang kali. Nang Tuliram Ronghang pu ahin pen tong kaningje ma, mate nang Karbi Anglong a-CEM pu ahin pen lo nang kaningje ke. Nang sonni akrong pen le nang ningje puta lake nang kaningje un abang puta kali. Nang Litsong aphan kangton kangthi along aso pu kaningjepon nangji abang kali. Athe nang ke Timung ta kali, Rongphar ta kali. Lasi nang ke netum aphan aso pu nangkipu unji abangphu kali. Lapen non kecharibom BJP sorkar lapen Tuliram Ronghang akhi pen arlong imu anta neli hem kachikim along nangkipidunbok ave. Tuliram Ronghang akhi pen le neli hem kachikim kali puta pherangke amei along pen ningjeponsi. Lapen nang ladak jumeme junono nangkangton abang, la nang nangkangton nangji abang kali. Nang Timung ta kali, nang Rongphar ta kali, nang netum aphan aso nangpu nangji amonit si kali nang ke. Laso apotsi pini labangso ining kipungsi pini pherangke amei along neli labangso alam abang neli paklanglo. Lapen Karbi Anglong non kacharibom a-BJP sorkar, non kacharibom halabangso a-CEM akhi adat pen la neli hem kachikim ahem along ke ladak chek ipum, kopine harlong imu, kopine ladak asangti bosta isi ta ladak CEM Tuliram Ronghang akhi ladak nangthokchom ave ho. Nangli ladak neli hem nangphi-etji pu, nangli khi pen le ladak laso ahem kachikim kali neli, nelitum. Lasi la nangli nangkiphiji pu abang, la nangli kaningje abang ko-an kechoklo Karbi Anglong arat atum ta labang pu mathalo. Hem rit nangphilapji. Nangkangton nangkangthi, akhi adat nangpavirlapji pu la nangli kaningje abang ke nangli kopi a-intention pen lo nangli kaningje ke. Nangli jongsi neli hem nangphiji pu jongsi kaningjelo pulo tangte neli hem nangphi phre aphrang aphrang pini Karbi Anglong apharo pharo asuri suri armu atum ladak kengsang atum aso atum kedo alongle tharli nai tharli ba halatum tharli apha. Pini arni pen jongsi Litsong Rongphar kedo kedam along pen danglok nehem nerit along kopine kasiksak do pulote laso adai abang ke Tuliram Ronghang si adai che-en nangji. Langdet pen aphi jongsi Litsong Rongphar jongsi kedo kedam along, keklem kedam along, ok pran along si kopine akasiksak dokok pulo tangte lake Tuliram Ronghang si laso abang ke keklemlo, kapinkhatlo, kamathalo pu nelitum ahin pen jong nangkokpo. Laisonlo, lapen nelitum hem along jongsi kopine akasiksak akesung dokoklo pulo tangte laso aputhak lake Tuliram Ronghang adai che-en vek nangji. Nang thekere aphan ma kachikiji, nang gunda aphan ma kachikiji, nang law and order, police, military aphan ma kachiki, kopi aphan ma nang kachiki seta netum ahem jongsi kasiksaklo pulo tangte lake nang Doctor Tuliram Ronghang si nangsi nang ketoi abidi pu abangsi netum ahin pen pulo. Nang ajat ningjenoi, Litsong Rongphar aphan nang ingtonnoi, ingthinoi, jat kima pu pulo seta nang aso aso ahem ari nang prilaklo, nang kaningje nang abang kalilang, labang nang chechinitha. Neli hem rit nangpripi-etji pu pen danglok aso aso pavirpi-etji pu nangkipu ajoksi nelitum hem isi atum ta ning kipung dokoklo. Lapen lapuson a-ot adur kaheno dak a-CEM si Karbi Anglong abangke kachari pinak. Lasi Karbi Anglong arat atum ta chini pametha puta rat aphan Sar-ik Rongphar pen pachini ponthu. Neli hem, neli arbung arphe, neli ahem angtar, arit angtar, arnam arni kedo ahem nangpripi lapji pu halabangso nangningjedet apotsi nelitum, neli pen chenglok, nelitum dak hem isi atum abangke ning punglo, lapen ning kang pensi labangso alam abangke CEM aphan ta kipulo, lapen Karbi Anglong arat atum ta labangso kipu abang chinitha. Lason a-ot adur abangphu pinak Karbi Anglong a-CEM ke pusi nelitum ahin pen abangke klardak pen pachini ponlo. News report, KTV News. Kedamtang Arni niphai 24 arni rong asar atum pherangke amei ingni. Karbi Anglong Rong Asar Amei KARAA aphan kali kalang alam karbok ponthap aputhak Arni niphai 25 arni pherangke amei ingni ponthusi rong asar Borsing Phangcho pen lamklar chipi ponsi Karbi Anglong Rong Asar Amei atum aphan diya kachohang. Karbi Anglong Rong Asar Amei President ahem neli puthot neli hem na party prong pen vanglo, neli Karbi Anglong Rong Asar Amei Demai pu Borsing Phangcho neli. Lasi hok kalor matema damtang arni neliphan je KKC atum kaithong pinang hanglo. Kobangso alam neli karjulong pensi hoklo. Neli alangtum arjulo ahok man ahoklo. Ahok alam pusi hoklo neliphan thanlo. Lasi neli patumi aling abirta lo, ma pini ason abirta lo. Kedamtang arni KKCA kurupo Welson Tisso nangkethan thap alam ahok tin kok amat matha pameme pen Karbi Anglong Rong Asar Amei atum aphan pudetlo. Lasi laso alam ke ahok kali, Welson Tisso nangkethan thap alam chot. Lasi laso alam kaningjedet aputhak Karbi Anglong Rong Asar Amei atum aphan diya chohangpon. Lapen mo non aphi Welson Tisso ta ahok kali alam kethan thaptedetji aphan ta rong asar Borsing Phangcho pen pachini ponthu. KKCA lapen lapu Inglongkuri Sport Association atum aphan chingvailo. Ma halaso arni abangke chingvai ponlo amat rong asar ari dak dokok. Amat rong asar ari dak dokok. Pulote laso arni ke 18 tarik arni 18 arni abangke amei pajut nangne lote pusi nelitum chingvai thulo. Amat halaso arni ke amei ta pajutjutlo. Tarik 18 ke abangke. Lasi tarik 22 arni si hala rong asar do-an la ari dak do do-an la rong asar aphan hangthu nanglo. Latum ari dak kepilong ma pilongle ma pu lasi nelitum kehang. Amat halaso kehang ahut ta alanglitum KKCA arisomar atum hem nangdun paklang. Lasi nelitum pulang rong asar amei meeting ahut ke nangtum nangdun longle. Aron ta kali. Nangtum KKCA meeting ahut ta nelitum rong asar nangdun pakpe ke. Pon ta nelitum pulo. Lasi aphi ke toi bor-i bor-alo la-an ketoi ta hong along arjap thip lang atum. Hong along arjap thipsi kopisi chethan ma kachechok kita la-ansi kevanglo atum abangke. Lasi lason abangke klem nangne madu asong ta. Lasi News report, KTV News. Lakha 21 Borjan constituency angkang Hidipi pathu aklam along ingdeng hini Borjan Youth Forum pen chepatirpi ponsi KAAC EM Surjya Rongphar asarbura Karlitang Tung-e Longkamar amen pen football kapathu kachepate paman pon. Kedamtang arni 25 arni bangso kapathu kapangchengponji aphan pura KAAC EM Surjya Rongphar ahin pen kangpupon along Borjan VDC Sunaram Singnar, Bokajan Municipal Board Chairman Sardili Bey, HDP Sports Association meiphu Philip Teron, chunbang Kaman Tisso, BYF meiphu On Teron, chunbang Angtong Hanse atum chetongdun. Sports Association VDC pathu aklam along nelitum ingdeng hini BYF Football Champions Cup nelitum pini kecheng arni pathuponlo. Labangso football kapathu kedamtang arni ke Rongphelu pathu aklam si padoponlo. Lapen pining abang nelitum adim lar-ikvoi nangpo amatsi HDP labangso pathu aklam si padoponlo. Labangso kapathu jasemet nelitum Tung-e Longkamar chikimo amen pensi pathuponlo. Tung-e Longkamar komat-iklo pu tangte lake nelitum kachinghon-nei anparta Borjan ahavar lapen solangdo Karbi arat kachinghon-nei man kedo EM Surjya Rongphar sir asarbura-iklo. Pathu chengsi aphrang karlitang Tung-e Longkamar aphan chikimopon. Kapathu kechengsi kachepatepon aterang lake HDP Sports Association pen Bokajan Karbi Club angbongsi pathu chephoponlo. Hin hin angbong kapathu kethekser ajok full time pathudet aphi ta goal phli phli chipisi chedai koilo. Aphi tie breaker chitursi kadokave pangrumpet pen 8-6 goal pen Bokajan Karbi Club atum chepahaiponlo. HDP Sport Association pathu aklam along ingdeng hini Borjan Youth Forum BYF Championship Cup Men's Football Tournament ingpuponlo. Lasi labangso kepatirpipon Borjan Youth Forum ariso ejang atumsi patirpiponlo. Lasi labangso cup aphan amang neli po Tung-e Longkamar amen pensi isi sponsor dunlo. Lasi labangso kepathu mate labangso kacherapdun lamthe abangke lahenlo je itum Borjan ahavar riso ejang atum kepathu rahin athu aning hangpikpik, aning dokpikpik. Lasi pi itum theklonglo kangpu arni lang tame kepathu kelang atum pen chenglo, kadokave kachetong. Anparta me Borjan Youth Forum atum alanglitum keklem kedam dak Borjan ahavar along kedo riso ejang pen chenglo, kadokave saru sarhang atum ta aning kachethe do, alanglitum keklem kedam tovar kimi kejapon, tovar kimi thu kangthai pen kepaklangpon, halabangso abang isi aning kachethe do, laso ajoinesi alanglitum aphan isi koson ho, isi aning aklong pen kacherapdun labangso abang itum theklonglo. Lalo lasi labangso kemesen alamthe abangke lahenlo je itum non ke football abang kachehung kachethang atok anu ta dolo Karbi Anglong lo, dak HDP along tame, HDP pu alamlo ba Borjan pu along tame along kaprek kaprek along tame so kepathu dolo lasi song. News report, KTV News. Pini abirta ke la-ansi kangtonpon-iklo. Dome thakme, kardom.